belakangan kalau kita lihat banyak yang menderita batuk, pilek, radang tenggorokan. Itu saya tapi minggu lalu. Kalau iya ini ada kaitannya dengan kasus ISPA yang lagi meningkat. Ditambah penyakit pergantian musim yang semakin membuat imun tubuh bisa lemah. Banyak yang mengeluh soal kondisi kesehatan yang menurun akhir-akhir ini. Mulai dari demam, radang tenggorokan, flu dan batuk yang tak kunjung reda. Gejala ini mirip dengan COVID-19, tapi bisa jadi Anda sedang menderita ISPA, apalagi yang tinggal di Jakarta. Dinas Kesehatan Jakarta melaporkan sebanyak 1,9 juta kasus infeksi saluran pernafasan akut atau ISPA terjadi di wilayah Jakarta sejak awal Januari hingga Oktober 2025. Lonjakan kasus ini mulai signifikan sejak bulan Juli 2025. Penyebabnya mulai dari kualitas udara yang memburuk hingga anomali cuaca berupa musim kemarau basah yang terjadi sepanjang tahun. Hal ini berdampak pada penurunan imunitas masyarakat sekaligus memperbesar peluang penyebaran mikroorganisme penyebab infeksi pernafasan. Sejauh ini untuk kasus ISPA masih sesuai dengan polanya. Jadi ketika memang iklim cuaca cenderung seperti sekarang, kasusnya biasanya agak naik. Tapi sejauh ini nggak sangat signifikan, jadi masih di dalam kendali. Penyakit pernapasan ini termasuk dalam kategori sangat mudah menular, hanya melalui percikan droplet dan partikel melalui perantara udara. Wakil Menteri Kesehatan menyebut kenaikan kasus influenza, ISPA masih terbilang normal untuk peralihan musim. Wamenkes juga membantah jika saat ini ada kenaikan kasus COVID-19. Kalau ada yang bilang ini naik nih, nggak benar. Karena dibandingkan dengan tahun yang lalu, ternyata trennya segitu-segitu aja. Sama, kalau sekarang ada yang sakit flu, sama karena pergantian musim di negara-negara yang musim dingin, itu modelnya kayak gitu. Itu masalah di negara musim dingin. Di tempat kita sama kok. Belum ada peningkatan kasus influenza-like illness atau ILI tadi yang berpotensi untuk menyebabkan peningkatan yang cukup signifikan dibandingkan tahun sebelumnya. Sekarang yang dominan influenza tipe A, tidak ada varian baru, tidak ada COVID, tidak ada H1N1. Pergantian musim kemarau basah ke musim hujan diperkirakan masih terjadi hingga November nanti. Jadi, tetap jaga kondisi stamina Anda di tengah pergantian musim. Tim Liputan CTV melaporkan.